Peter Venkman o Ghostbusters, Amelie a cymeriad Ray Liotta o Goodfellas. Facebook. Macrall mewn saws tomato spicy. Fod yn y drama anghywir. Trauma o trio creu cymeriad, ond wrth gwrs mae o'n datblygu i fod yn rhywbeth gret ar diwedd. Dwi'n gwybod, rhywun rhwng Kevin Spacey a Danny DeVito. Sgyn i'm ritual, ond jyst fatha cynnes i fyny, bach o paratoi a jyst gael rhyw 2 munud o trio distawrwydd a canolbwyntio jyst cyn bod chi'n mynd. Bai al. Dim i fi, ond nath rhywun helpu'n wraig ffeindio ei char yn Steddfod. Oedd hi'n beichio creu efo babi a nath rhywun mynd am eisiau chwarter awr i ffeindio ei char i. So dwi'n meddwl mae hwnna'n beth ffeindio. Cymleth. Neu enigma.